Akũũ na Kenya, ndiasya mwĩ aseo, na mwamũkie nesa na Yesũ. Karibu sana kwa Athiani. Thank you, asante. Ala matesi ũtwĩnena nao. Ala matesi. Maketha matesi twĩnena nao. Twĩnena na mũndũ ũinoya maũndũ, atatindaa namo. Elio Ndwale. Sipite. Nengi wĩtinda ĩ, watĩe maũndũ mekĩkie. No lasima ũsonge. No isisya. Mathĩna ma ũmũnthĩ timo ma ũnĩ. Yes. Ũu atinda ũtwĩe mathĩna ma ũmũnthĩ. Ndũkasonga kyaũ. Ndũkasonga mbee. Kĩndũ kyu nĩkyo kĩndwasya. Kĩndũ kyu kya mheshimiwa kyo kĩmbĩkalasya nyie ngetha ngoo yakwa yĩmbĩanĩe. No, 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 kĩveti na maũndũ mavĩtana. Yalio Ndwele. Sipite. Katwambĩle. Nũndũ wa maia ngoonĩ. Wendea na kũmĩa kyaũ. Oh, sure. Wendea na kũmĩa ngoo. Kwoou ti ũseo kũkua syĩndũ na kyaũ. Na ngoo. Nũikua na wĩto mwingĩ mũno. Nũndũ mathĩna ala wavĩtĩla ũmũnthĩ, mwaitũ nĩwambĩa, mathĩna ma ũmũnthĩ timo ma ũnĩ. Ĩkwatye Ngai. Yu chuo kya Yalio Ndwele Sipite nĩ kya kumĩlĩle katika limelight. Yes. Either positively kana negatively, eh? Yes. Andũ mambĩo, ai, nake mheshimiwa Wavitha aneena ate ndi. Na naasya, maũndũ aa mekalile nĩmavĩte. Nye nĩ Mũkamba. And I'm very proud. Vai kĩndũ nĩmew'a nĩ proud kwĩw'a nĩ Mũkamba. Na ĩsu yaĩ direct translation ya kuma Kĩkamba kũka Kĩsũngũ. Kĩswahili, maũndũ aa mekalile nĩmeke ata? Nĩmavĩtũke. Nĩmavĩtũke. Nũndũ ona ngea Mũsũngũ, nanene Kĩkamba, akĩtothyoma. Akĩtothyoma. Nũndũ Kĩsũngũ ti kavila yitũ ya kyaũ, ya mbee. Ya mbee. That is our second language. Kwoou, nyie naneenaa sya kwitũ, maũndũ aa mekalile mavĩtũke, tũkwate kyaũ? Tũkwate maũndũ angĩ. Twambĩĩle. Na wasisya Kĩswahili nesa, masyaa vau ndyaakosea. Nũndũ Kĩswahili sanifu, vau no sawa. No sawa. Kĩu nĩkyo sanifu? No, Yalio Ndwele. Sipite. Sipite. Yalio Ndwele. Sipite. Sipite zikiendanga. Na tikwatye maũndũ angĩ. Tikwatye maũndũ angĩ. Yes. Pe andũ mekwĩw'a Mheshimiwa Wavinya Ndeti ũyu. Either mamwĩwie CS serikalini, kana mamwĩwie ayasya nũkwenda ũgavana. Na oicho kũ no kyaumĩlĩlyo makũlyo, ũkethĩa nĩmeũkwĩsĩna na kĩsomo kyaku kana education yaku. Katũtũngĩe no vaini kwa mũndũ ũla ũtesĩ Wavinya Ndeti no. Kwa masyĩtwa nĩtawa Wavinya wa Ndeti, nĩ mwĩĩtu Mũkamba, nĩ Mwĩombe, mwĩvwa kwa Tangwa, nzũkũlũ kwa Mũmũtei. Wĩ Mwombe? Nĩ Mwĩombe nda, katemi nthoko. Nĩ wasa. Nĩ Mwĩombe nda, katemi nthoko. Yu Kĩkamba, yu kĩseo. Ũla ũtayaa metho. Kĩkamba kĩseo, wĩ kasaũ ka ng'ombe yoyo. Nĩ kasaũ. Ka ng'ombe yenyu. Kũu nĩ mwana. Kana nĩ kasaũ ka ng'ombe. Ĩla nĩ Mwombe nake nĩ Mwombe. Ĩĩ, nĩ kasaũ ka ng'ombe yenyu. Okay. Oh. Yes. Nĩ Mwĩombe. Asyai makwa metawa Peter Nzũkĩ Ndeti na Elizabeth Mũkulu Ndeti, nĩmatũtiie. Nyie nĩ mũtwae. Nĩna syana itatũ, nĩna syana inya. Syana inya. Na mũũme wakwa nĩwandiie myaka 6 mbĩtũku. Akwie ena colon cancer. Pole. Yeah, pole. 6 years ago. Na we nasya, nĩtũngĩaa Ngai mũvea. Nũndũ nĩwandiie syana, na syana nzeo, na nĩnĩendee na kũea syana. Aya, nyie nĩsyaĩwe Masakũ. Nĩsyaĩwe Masakũ. Ngathi ũsomea, ngasomea nini, Athi River Primary. Nauma Athi River Primary, natwawa Kajiado AIC, nasomea vau vakuvĩ mwaka mũima, if I remember very well. Nauma Kajiado natwawa Mount Saint Mary's in Molo. Nithyĩ maĩ ma mwiso kwĩka CPE. Students ila sya mwiso kwĩka CPE, I'm one of them. Nakwata 31 points out of 36. Lakini vau nakwatie no ngũĩ nũndũ nĩwĩsĩ naĩle ũkũnwa 36. Out of 36. Nauma vau nĩ Ngai andethya noswa Kenya High School. Noswa Kenya High School. Nathi neeka nesa. Yes. Na misie division 1 na 1 point. Nũndũ namenete biology. Lakini nenda kwĩa syana mwa mwĩkamenae kĩsomo, mwĩkamenae mwa. Nũndũ ndĩsĩ ona, it's very easy. Nasisya biology, nĩ kyaũ namenea biology. Na nĩmanthaa kĩkamba ya kĩtumi. Kwoou ti ũseo kũmena subject. Mbĩa nĩ cost ye ndikakwate division kyaũ. One. One. Ndikakwate division one. Aya. Nathi, nauma vau nathi ũsomea Computer Training Center. Nakwata diploma ya Business Systems Analysis and Design. Nakwata diploma, nathi mũingo. Neka advanced diploma in Business Systems Analysis and Design. Neka advanced diploma, nathi South Bank University. Neka graduate diploma in computer studies. Neka graduate diploma in computer studies. Na mĩconvert yoka BSc in computer science. Nakwata degree ya BSc in computer science. Nakwata BSc, nathi City University, nakwata Master of Science in Business Systems Analysis and Design. Nauma, nakwata nini, namina masters, nĩnaendie neka MBA, Master of Business Administration at Heriot-Watt University. Isu syonthe nĩsomee mũingo. Ĩĩ. Kĩmwe nĩ kĩsomo, kĩsomo kĩvo. Kũu ala me nũkũelewa kĩsũngũ kingĩ, kĩyĩete lĩu kyaũ? Mesanĩ. Kĩyĩete lĩu mesanĩ. Tĩsĩ andũ aingĩ maneenaa kĩsũngũ kĩtheu vyũ, na no vathei vai kĩndũ. Nũmbelewa? Ĩĩ. Kĩsũngũ kingĩ, too much kĩsũngũ, but nothing. Ĩĩ. Vai kĩndũ mũndũ wonania wĩkĩte kana wĩkĩte ata. Ona ndineena ũw'o, vai ũmwe ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya gavana, ũmbikya kĩsomo ngele. Vaiĩ. And that is a fact. Ĩĩ. Yeah. Kĩsũngũ kingĩ mũndũ aine. Mũndũ ndaemolĩte nĩnye ndi mũsũngũ. Ũwe nĩ mũkamba, na nĩw'o ona kabila ingĩ mũndũ aineena kĩsũngũ kyusĩe kyaũ, kyusĩe kabila ya kyaũ, yake. Nĩkyo ndeya mũjanja va ĩvinda ingĩ, mwenye ndijanjia mũndũ nĩkwĩtha ndesĩ kĩsũngũ. Mbonye mũsũngũ ũkũneena kĩkamba fluent. Na kyokie na meli. Yeah. Na kĩsũngũ ĩtĩneena, ti aĩtĩ ineena. Yeah. Kĩsũngũ we speak. Kĩsũngũ nĩtũneena. Yeah. Na nye nasya, nĩtĩutake kanini mheshimiwa we. Mheshimiwa we, wĩna vata mũnene mũno wa mũkamba nũndũ maũndũ asu aneena na amatĩĩa. Ndisyoka ĩngĩ ũkamba nye. Nĩwe mũingo, ndithi, ndisyoka. Nĩsĩlĩte kuko ũte wĩsĩlĩte. Ndioka ĩngĩ. Nĩkĩ? Nĩnookie nũndũ ĩ. Wĩna nthakame, wĩna. Nĩnathũkũmie mũingo. Kũthũkũma, kũkwata mbesa? Yes. Namina masters yakwa. Nĩnathũkũmie. Nathũkũma City University, nathũkũma Metropolitan University. Yeah. Nathũkũma Enfield Community Care Trust. Nauma vau nathũkũma National Physical Laboratory, ĩla yũngamĩe England, Wales and Scotland. Naũngamĩe computer syonthe sya National Physical Laboratory sya England, Wales and Scotland. Kwoou kĩmwe nĩ experience ya ũthũkũma nza. Wĩ nayo. Nĩ nayo, nĩnĩthũkũmĩte. Na ethics sya mũingo nĩ tofauti na kũkũ. Mũndũ anengwa wĩa, wĩawa nũthũkũme wĩa ta kyaũ, ta wĩa. Na nĩkyo wonie, nye, na ĩla naĩ mũingo, nĩnaumie, natia, naĩ nĩ na nyũmba syakwa, mũingo. Ĩĩ. I was living, nĩnekalaa maisha maseo, lakini neew'a, nye nde kyaũ, nde mwĩanĩe. Neea mũũme akwa ĩ, nĩ kweli nĩ, na nyie, ko kĩndũ kĩngĩ, nĩ mũũme akwa ĩ mũ Nigeria. Etawa Prince Henry Dolamu Oduole. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wanengie mũũme waĩ mũseo mũno. Henry was a very good man. Mũndũũme wanĩsapotĩa maũndũnĩ onthe. Na ĩla namwĩie, namwĩa ethea Charlie, yu nye nĩw'a ndienda kũthi kũthũkũma kyaũ andũ maitũ. Nenda ũthi kwambĩsya wĩa wa computer kyaũ Kenya. Kenya. Nũndũ syana sitũ ila syĩ masukulunĩ, vai mũndũ ũkũivundĩsya kyaũ? Computer. Computer. Mũũme akwa supported me, even financially. Na ambĩa, "I don't have a problem. Let me," ambĩa, anisetia, noka mbee wake. Noka mbee wake, noka mbee wake, nambĩsya kambuni. Nambĩsya kambuni. I am the pioneer of computer project for schools. Kuma 1997, 98, mũndũ ũla watwaa computer masukulunĩ, ninyie. Navundĩasya syana, computer ĩmwe ĩvinda yĩu yaĩ 100,000. Kwoou 1 million you buy 10 computers. Na tena wĩthooa UPSs, nũndũ kũyaĩ stima. No ithooa generator. Ĩĩ. Generator kũla kũte stima. Kũla kwĩ stima, I could alternate between generator na stima. Na kĩla computer ĩvinda yĩu nasya ona nĩkĩe syana inya computer-nĩ ĩmwe nĩ kenda nĩke ata, nĩivundĩsye. Ĩĩ. I trained over 150 schools in this country. Ĩĩ. Tambisye na Kangundo High School, Tala High School, Kilungu, Kilungu Day, Precious Blood, Chulaimbo, school mbingĩ all over the country. So I was the pioneer of computer project. Mũndũ wa mbee kũnengwa nĩ PS Kyũngũ valũa atrain masukulunĩ aĩ Wavinya wa Ndeti. Naendeea na wĩa ũsu, naendeea na wĩa ũsu, na naete mesa, computer sya mesa computers. Ninyie naetie, ninyie nasi introduce iye Kenya. Naendie South Africa. Mena nini exhibition. Nathi namea, "Ũkai twete computer kyaũ? Twete computer Kenya." Kwoou kũthũimĩa andũ maitũ. Kĩu kĩmĩthĩwa kĩ kĩndũ laisi. Kĩ kĩndũ noka nambĩsya kampuni, nambĩsya kampuni yakwa. Nambĩsya kampuni yakwa, mũũme yakwa after some time, he came and joined me, and then he started running the company with me. Kwoou, Kembwe nĩ nini, Kembwe nĩ kũthũkũma. Kembwe nĩ kũthũkũma professionally. Nũthũkũmĩte. Mũndũ andũ maasya, ĩ, ana na siasa. Before I became a politician, nathũkũma isu syĩkwĩtwa ona blue chip companies, ila nokie kũkwĩ nathũkũmie. Na na trade ya na blue chip companies. Kwoou kũthũkũma na kambuni ii nene, nũmbelewa. Ona kũkũna biashara nasyo, na ethics. Vai mũndũ wĩna experience takwa. Nakĩtwa mũtavya o kũndũ kũmwe kũla nĩkĩte ata. Na nĩngwate yu ũla ũte kwĩsĩ nĩ wa ũmanya vala wambĩlĩlye yu ũtena. Yu tĩtaminĩte vau. Ũtena siasa. Nde na siasa. Ndiokie yu nathũkũma community nesa. Ũkethĩa nĩngwaka masukulu, ĩthe yakwa nĩwokie avika vandũ wethĩa nĩwakũa. Na maũndũ ala wakũnaa. Ambĩsye ũmbumĩsya maũndũ asu nĩke ata. Ũkũne. Nĩke Kembwe nĩ harambee, ninyie ngũtũmwa. Kembwe nĩwe wa community, ninyie ngũtũmwa. And he saw I was very willing. Na nĩnew'aa mũyo. Kwoou nalikaa nambĩsye ũlikana na andũ, nathũkũma andũ nesa. Na especially ma Mavoko na Kathiani. Namathũkũma nesa, nesa ewa nĩnĩtie kĩvĩla kya kyaũ? Kya MP. Netie kĩvĩla kya MP, andũ ma Kathiani. Na wetha wĩ the best. Yes, andũ ma Kathiani Mavoko. Manenga kura namba ilĩ, na mũtiĩte, na mo, yani na mũkũnĩte double. Manenga kura syaĩ mbingĩ mũno. Manenga kura syaĩ mbingĩ mũno. Nĩnathũkũmie Kathiani Mavoko. Ninyie naĩ namba ĩmwe Kenya kũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ. CDF, CDF. Utilization of that. CDF. Kũte CDF. Na ĩvinda yu twakwataa vakuvĩ 50, 60 million, 80 million. Ĩla twavika mwiso. Na nasianasya nesa between Kathiani na Mavoko. Ũkethĩa kĩla mũndũ nĩ kyaũ, nĩ mwanĩe. Kembwe ve mũndũ wĩsĩ ũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ nesa. Nyie nĩna record ya kwonania nĩsĩ ũtũmĩa mbesa sya kyaũ, sya mwene nthĩ. Nũndũ wathi ũlikya kya mbesanĩ sya mwene nthĩ. Kũna biashara syaku kũya nza, manza syĩndũ ingĩ syaku kũya nza, lakini walikya kya vau, manya nĩweka ata, nĩwananga. Nũndũ mbesa isu ona iĩka ata, imeana. Ĩvinda yu na MP, I was also assistant minister in charge of youth affairs and sports. Youth Polytechnic, ila syĩ Machakos County, syookĩlw'a nĩ Wavinya. Kuhakikisha mbesa nĩsyalika kuma serikali, syana ikanengawe nĩ Wavinya. Na naka youth empowerment centers also. Ve ĩmwe yĩ Mwala, ve ĩmwe yĩ Mavoko. Youth Polytechnic ĩmwe yĩ Masinga, na ndio vingwa. Syĩndũ mbingĩ nĩkĩte, vai sub county nthĩnĩ wa Masaku ĩno, ngaũngama ngaũtalĩla. Vai vandũ vate kyaa kyakwa. Nĩ ndithũkũma ta MP, ndithũkũma ta MP ta, na also assistant minister. Na nanenga syana mbesa sya youth mũno. Ve ĩkũlyo yu thooka, na ĩthukĩĩsya historia ĩsu yaku kũthũkũma, kũla ũthũkũmĩte. Yu wenda ũtw'ĩka governor wa kaunti ya Masaku, ĩtina wa kũtia wĩa ta chief administrative secretary. Na yu, ndikũlya, no vesa ũvika vandũ mwanasiasa akasya, "Thu no ũneneani, no nĩkwatie maũndũ angĩ." Na ĩkũlyo no tũnakũliwe, wane mwĩthukĩĩsya. Ĩndĩ andũ aa meũtia wĩa ĩmoke kwĩtya kĩvĩla ĩ, nĩ kyaũ kĩla kĩmasukumĩte? Nyie kĩla kĩnzukumĩte, nĩse nĩnaumie wĩanĩ ta chief administrative secretary, na tũnaũngamie ministry ya Transport. Transport, housing, na infrastructure. Infrastructure, public works, shipping and maritime. Isu nĩ ministry itano, ministry nĩ ĩva? Ĩmwe. Ĩmwe. Kũkwonethya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka maĩ na confident nakwa kũnenga wĩanĩ ministry ĩsu because it is one of the ministries ĩla busy Kenya. Ĩla busy Kenya. Na ĩmesĩ nĩ mũthũkũmi. Nĩkyo kĩtumi mandũmie vau nĩngathũkũme. Na nyie nathũkũmie nesa. Na nĩseng'a na andũ maineenea malelũ, mayasya aĩ lelũ mũna. Ithyĩ nithyĩ tĩmĩthaw'a na budget ya malelũ. Ta Ministry of Infrastructure. Andũ ala maĩle ũneenea malelũ onthe ala maseũvĩtw'e Masakũ, na kĩla vandũ nĩ Wavinya wa Ndeti, Chris Obure, na CS Macharia. Ona nambĩie, kwani andũ aa menyu me campaign kũu kwenyu, meneena ũvoo wa malelũ, ĩ komo minister wa lelũ, kana komo assistant. Kĩla mũndũ ndawete ovisinĩ ũla onaĩ, kĩla wĩkĩte. Kembwe nĩ CDF yaku. Tũtavye kĩla wĩkĩte na CDF yaku. Na ũrangĩtwe namba siana Kenya ĩno. Nũmbelewa. Kembwe onathũkũmaa wĩa ũngĩ. Tũtavye wĩa ũsu waku wĩka ata. ũthũkũmaa. Na nye kũsukuma kwakwa, ti kũsukuma kwa andũ ma Masakũ, 2017 nĩmanengie kĩvĩla kya gavana. Na andũ ma Masakũ nĩmambĩie Wavinya, ithyĩ tũkwetele 2022 tũnenge kyaũ, tũnenge kĩvĩla, nũndũ kĩvĩla nĩtũnasindĩte, na kĩvĩla kĩnaĩ kitũ. Kwoou, ndinaĩ nĩtonya ũlikana na andũ makwa mũno, nĩ wĩanĩ. Ĩĩ. Nũndũ ona kau no nĩnalikanaa namo. Nona nĩ kenda nĩmanenge full time na attention. Nĩnume wĩanĩ. Ĩĩ, wĩthĩe nĩna time namo, tĩvange ũndũ twosa kĩvĩla kyaũ, twosa kĩvĩla 2022. Kwoou nĩenda kũtavya, kemwe nĩ experience ya wĩa. Ĩĩ. None of them has got, ilianĩle vaa mesanĩ, wĩna experience ya ũthũkũma. Nyie nĩthũkũmĩte nza wa serikali, nĩnĩthũkũmĩte nthĩnĩ wa serikali, kwoou experience ya kũthũkũma nĩ nayo. Na nĩ waya ngewa ya kwĩtha ũnaĩ katika ministry ya transport, na ninyi mũnathĩnĩkĩa maũndũ ma malelũ, na tũtesolea wĩ katika agenda yaku. Ve ĩkũlyo mwĩthukĩĩsya ũkũlĩtye akasya, swali yangu ni je, hii barabara ya kutoka Matuu mpaka Ekalakala hadi saa hizi haikuwekwa lami? Nauliza mheshimiwa tuangalilie hiyo barabara, hata ingawa ni ya national government, bulldozers na tractors ziko hapo, lakini hakuna progress yoyote ile. The problem, sio national government, I've been working there. The problem also, you know, we are trying also to get finances. Kuwapatia ndio waendelee na nini? Na kazi. Kwoou, supplementary budget, ndinavĩtũkĩthw'e, nĩmeũnengwa mbesa na maiendea nawe. Nĩwĩsĩ mathũkũmĩthya mbesa ila me nasyo, saa ingĩ kũendea vemethew'a vena kyaũ, vena thĩna. So we are working on that, lelũ ũsu, nĩenda kũmaashua. Kembwe ve ũsu na wa Ndonyo Sabuku, no wa Deviki Kinanie. Ve malelũ maingĩ maendee. Na isio ingĩ sya Ũkambanĩ, Makueni, Emali, na isio mbingĩ sya Ũkambanĩ. I want to assure them. Nĩenda kũmaashua malelũ asu nĩmeũthela. Nĩmwĩsĩ kũnaĩ na corona, na corona ĩno no ĩnaetie thĩna ĩũlũ wa kyaũ, wa budget. So we are trying to, nĩtũtatĩte ũndũ tũtonya, na bado I still speak to the ministry. Nengĩ I'm still affiliated to it, na minister wakwa. Kwoou vandũ vonthe ve thĩna, maikemethew'a me na wia wa ũndavya enda ũsisye vaa na vaa. Na malelũ aa onthe nĩnĩatĩĩe, na nĩna leeway vala ve minister wakwa. Kwoou I want to assure them, kwa vinya Ngai lelũ nũthela. Ũmũnthĩ, na malelũ, nĩenda kwĩw'a nĩ very clear and categorical. Vai mũndũ waĩle kũkĩlĩla kũneena malelũ ala meũseũvw'a. Malelũ, KURA yĩ under Ministry of Infrastructure vala nĩnaĩ. KeNHA yĩ under Ministry of Infrastructure vala nĩnaĩ. Ti sawa? Ĩĩ. Na KeRRA yĩ under Ministry of Infrastructure vala nĩnaĩ. Malelũ onthe ala meũtemwa na mekĩwa maramu, metemwa through ministry yakwa. Ĩla ministry nĩnaĩ. Na syĩndũ isu syonthe nithyĩ twatwaie kũu, malelũ asu ma approviwe. Masakũ last year, malelũ aa maũtemwa tũ na kwĩkĩwa maramu. We advertised more than close to 70,000. 70, sorry, 70 malelũ. Tũũ twa nthĩnĩ tũtemwe, na tũyĩkwa maramu kana spot maraming. Ĩĩ. Yeah? Na ve malelũ angĩ, to wa Deviki Kinanie. Lelũ ũsu, nĩnokie nĩnaũpush lelũ wa Deviki Kinanie. Ũmũnthĩ nũseũvw'a nũĩkĩwa lami. Yeah, wa Ndonyo Sabuku. Naw'o nĩnĩsĩ contractor, the issue is money, but we are pushing for them to get money. Ũla wa Ekalakala. Na ve maingĩ ona Mwala mekĩwa lami. So, kĩla kĩvo malelũ onthe, wa Kĩtuu, wa Kangundo Mwala. Lelũ wa Kangundo Mwala already wĩ nthĩnĩ wa budget ya 2021, 2022, 2023. Ĩĩ. Kwoou malelũ onthe ala ona wa Matuu, wa Katangi, kuma Katangi, kuma Matuu, kũthi ũvika Matuu. Already ũsu nĩnaũnenganie. Ũmanthe ũndũ ũkwĩkĩwa kyaũ, ũkwĩkĩwa lami. Kwoou malelũ onthe ala mekwenda lami, ala mekwenda lami already nĩnĩmekĩte nthĩnĩ ya system. Manenga kĩvĩla nyie nĩũka kwoselela wĩa nĩkĩte ata, nĩvangĩte. Kũu nĩ kwasya ngalĩko ĩsu nũnathũkũmie na ve maũndũ ũtonya kwonania. Tũisye mbee yu, nthĩnĩ wa kĩvĩla kĩla ũkwenda kya ũgavana wa Masakũ. Nĩtũkwĩw'a ona wĩthe no national politics, o kũu county, slogans yĩkw'a right, left and center. Yaku yasya lĩu mesanĩ. Yakwa nĩ lĩu mesanĩ, mbesa mũvukonĩ. Mũvango nĩ wĩva? Mũvango ĩ.